Allah aşkına maskot ya. Ana. Sen ne yapıyorsun ha? YouTube'dan hoş geldin bu arada. Maskotu sen deme. Şş, bak. Kameraya bir bak. Ondan sonra saldırmaya devam et. Salağa bak ya. Artık sen de bizim ailemizin bir üyesi. Çocuğu oldun. Tebrikler maskot. Maskota tebrikler, yine hamile. Maskot sen annene ne demeli? Sürekli hamile sen annen. Ne? Benim tane kocamı buluyor nerede? Yuh Skot sana. Ana. Elim gitti. Like atmayı unutmayın.